Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aditas at Tagalaunyon, ngam agnanaed ita iti Hawaii. Daytoy ti may kadwa apaset ti surat na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Marisa Mangalindan, Maymay Hernandez, Leonora Bautista, Susan Ronquillo, Imelda Velasquez, Virgilio Salem, kan Jasmine Rivera. Makablaawan dagiti anak ko ada Kristal kan Jillian Pagel, katugangak ada Nanang Lina kan Tatay Pakoy, ti Inabaan Norte Rosario La Union, kan Nanay May ti Mawaswas Pugo La Union, from Daisy Tavares. Kastamet ang makablaawan ti asawak ani Ariel Quiaño, from Violeta Quiaño ti Cyprus. Shout out kada Roda M. Ramos, Belinda Ramos, Glenn Sipe, Dali Labrador, kan Nati Agustin. Makablaawan ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, ti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Shout out kada Adela Vergara, Maribel Boat, kan Kang 4138. Intay nga rodon ituloy abasaan ti may kadwa apaset ti surat ni Ditas. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kas iti sigud manang ilingad naklatan iti nagan Aditas, manipod iti probinsya ti La Union ngam addaak ita ditoy Hawaii.
Kaya't ko nga ituloy nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko. Ana pasamak, idi agnanaed kamin ka ni Fred nga asawak dito'y Hawaii. Kas iti inlanad ko iti damo asurat ko, nagbalin anasayaat ken naragsak ti panagdan nami nga agasawa. Amin nga ingkari ni Fred ket tinungpal na manang Emmy. Isu nga awan apulos ti panagbabawik iti pannakiasawak ken kuana. Rugyak nga ruden ti may kadwa apaset ti pakasaritaak. Kumusta mo ti get together yung kadagiti amigo, Fred? Okay, maditas. Amo matan. No nagsasango kami ay nasaan na malmalpas ti istorya. Kasta ka di nasaya ata nakapagbanding kayo manan. Well nga rod. Amom? Kasta unay ti apal kanyak dagiti amigok. Tara kasara ka kano iti asawa akasken ka. Nasingpat kan ubingam siya. Anyamot nga iti kinunam kadakwada. Siyempre, very proud ka, Ditas. Imbaga kadakwada talaga aswerte ak anang asawa kan ka. Agpaiso. Of course, my dear wife. Awanon ti sapulak pa ita. Malaksid, anapintas ka. Manangipatag ka pa yung asawa. Iso arumbang lang ang maipaay ko amin a pagragsakam. Kasupapak tinalaos a panagayat mo kanyak. Umawawag mo't ni gaya kasinsin ko. Ay. Hello, Insan. Hello, Insan. Kumusta kayo ditan ko ni Sir Fred? Okay kami dito Naimbag man tay mawag ka. Miss ka mo't tan, Insan. Ay na, day off ko itay di restaurant. Iso kaya't kayo mo ta kumustahan ko ni Sir Fred? Ay, talaga mo ta donyang-donya kay tandita Hawaii, Insan. Saan mo't, Insan? Awan ita ni Fred, Rimwar, na panag-walking. Saan ako na si Muro, takas lamadmadi nga mintiriknak. Ha? Kasta ka di? Wal gayam ditas, Insan. Naibaga nga min kanyak ni Ma'am Edna nga ilaklako na kano dyan may sa property na Sir Wilson. House and lot da dyan, Insan. Ang mga no kaya't mo di gumatang iti pagbakasyon ng abalay diti lugar tayo. House and lot, kunam? Yes. Asidag mo dala iti ili. Amom, si kadagos din na panunot ni Ma'am Edna. Amangan ka no interesado kayong agasawa. Napintas na dyan abalay, Insan. Promise. Apay nga ilaklako da. Napanyaminan iti stage di may sakabsat ni Sir Wilson. Di sigod nagnanait ijay. Inalan di anak na. Isong awanan di tumaw ijay. Bayam, taibagak day taka ni Fred. Who knows? Amangan no interesado mat nga gumatang ti balay di tayan tayo. Sige. Ibagam to nga rod kang kuwana, ha? Sigurado kaya't na day jay ditas. Alang nga rod, namnamag ti awag mo kanyak, ha? Bye, Insan. Take care always. Okay. Bye, Insan. Fred, imawag kanyak na Insan egay itay.
Nasaya at man tayo mawag. Kumusta ngay matya kasinsin mo? Okay, mat. Ada ngamin ibagbaga na a house and lot a for sale kano ijay matla lugar mi. Property kano da Sir Wilson. Damdamagan na no, interesado ka kano agumatang iti pagbakasyonan ta iji Pilipinas. Kayat mo ka di? Well, no kayat mo, di mapantakitain. Ha? Kayat mo asawan? Agawid ta iji Pilipinas? Una, tapno makitam no kursunadam je balay nga ibagbagati kasinsin mo. Agpaiso? Na-excite mo titimbagam. At last, makapagbakasyon tamanan iji Pilipinas. Mailiwak nga minan kaninanang. Tinasaya at ditas. Kasarita man na imbag ni kasinsin mo nga egay or ni Wilson. Then tell them nga interesado ka. Sige, kan awagak tumata ni nanang, taibagak nga agawid ta iji Pilipinas. Talaga apin ay paisuyo tinagawid, anak ko. Kailiw na kayong aminan ni Ditas, nanang. Wen nga rod, nanang. Kunak tumat ngamin nga umay kayo mat ang bakasyon ni Hawaii, nga madi kayo mat ngamin. Nga rod Ay na, bakit akon? Bayan daklaangan ditoy. Total, ado da batakad kadwak ditoy. Okay, nanang. Nuisuti ko nayo. Awan gayam. Nakita yu ka di jay ilaklakod a house and lot? Ay, uwan Fred. Napintas a balay. Kan asidagi jay ili. Ditas. Napintas ka no kuna ni nanang. Mapantayin to kitain nun. Tano korsunadam tigatangan tayon. Ha? Sino nga itipagyanan nyo ijay? Kat adda kayo mo't iti adayo. Di, da kayon tiagyan ijay nanang. Nukas pangarigan magatang tayo. Wan mat ngamin nga agpaiso nanang. Da kayon tiag na iti jay. Kasanod nga ito'y balay tayo. Di pa'y katawanan tiag na dito'y. Di lako yun to'y balay nanang. Total, kasla balay mong tumutanday jay no magatang tayo. Tapno ijay da kayon tun asang putan tunggal agbakasyon kami. I like that idea, Ditas. Ay nakababain batan ka na kayo anak ko. Ay, pag naudandakit din, itinagdakkel abalay. Nanang, you deserve it. Umakar kayon, itidakdakkel abalay. Katitugot yu ti kasinsin ni Ditas, tapno adda kadwayong agnaed ijay. Apaman anakita mi ti balay da Sir Wilson nga ilaklako da, ginatang mi adagos manang Emmy, tanapintas met ngamin.
ken talaga akorsonadak. Dananang ken ti kasinsin ko tinagnaed iti ginatang mi abalay. Ket ti sigod abalay mi, ginatang ti kasinsin daydi tatang. Kinumpleto ni Fred ti amin akagawaan iti nagatang mi abalay, tapno komportable kanu ni nanang iti panagnaed na ijay. Apaman ana isimpami ti amin manang, nagsubli kami nga agasawa ditoy Hawaii. Good morning, my dear wife. Mala, bumangon kan ditas. It's Sunday. Mapanta makimisa. Apay nga takas to'y tirik na ka nakaring. Kasla maulawak. Nay, apay ngay. Diyak nga rod mo. Itay pa'y akayat ko ti bumangon. Ngam talaga ama di tirik nak. Tinasayaat, saan mo apilitan ti bumangon? Ta mga anoan niya ti mapasamakan ka. Italang akasta ka Uwan nga rod. Mala, agi na nakapailaeng. Kat no saan pa'y amay katay tarik-rik na aginggat madamdama. Agpa-check up tan tulaengen. Narigatan ditas. Ang mga noan niya matanday ta amarikrik nam. Ay naditas, maragsakan na unay. At last, maadaan tanton iti anak. Sumot lang ay makasta ti marikriknam. Agdadagsin kamot gayam. Maragsakan ak matunay, Fred. Nabayag at tinarigagayak ang maadaan ta iti anak. Kunak no dya ko nagsikugpay. Masapol nga ang nadam ti sikug mo. Di ka una agbamban no, Gwen? Tumarma ka na yun dagiti vitamins nga inted ti doktor. Kan jak matuna yun rumrumwar, tapno adda kaduam dito balay. Agyaman na kiti kinaanos mo, Fred. Talaga sa anak ang nagkamali asikati pinilik nga agbalin nga asawak. Ay ayatan ka unay, Fred. Ay ayatan ka matunay-unay ditas. Kat ikarik, ipatag kunto iti kasta unay ti agbalin nga anak ta. Iti anak ta ditas. Agyaman na kiti Diyos. Karup-rupa muna iti anak ta. Katagyaman na kiti na marswa, taagpada kayo anak karatkad. Kompleton ti pamilya ta, Fred. Addan anak ta. Sigurado ang maragsakan ni nanang no maamuan na nga impas ngay mon ti apo ko na. Nabayag mo't at tinarigagayan na ti maadaan iti apo ko. Ita, natungpalan tinabayagan nga ingkarkararag na. Ay naditas, excited ako na makaawid kayo ni Jibalay. Tapno makita mo ti impa-design ko a kwarto ni baby. Sa bagay, sumagmamanulaan nga aldaw ti panagtali na admi dito'y ka ni baby.
makaawid kaminton, Fred. Hello, Nanang. Hello, Ditas, anak ko. Impadamag kanyak ni Fred ang nagpas ngay kakanod. Kat babae ti apo ko. Uwan, Nanang. Naglungpo ti apo ko yo. Ay, kamaudyanan na. Adan anak yu ka ni Fred. Kan adamot tan apo ko. Sayang laeng tanakaad-adayumot nga mintiayan yo. Kaya't kukuman ang makita kan maarakop ti apo ko. Di kay agdanag, Nanang. Madanon to day tangaal daw. Basta, salwadan nyo day ta salon at yo tapno di kay agsaksakit. Ay na, napigsaak pa'y anak ko. Makitak pa'y adumakkel ti apo ko. Di nakpagdanagan. Aywan gayam, Nanang. Orayan nyo ti allowance yo nga impatulod ni Fred. Kan adagayam package nga impatulod na dita Pilipinas. Para kada kayo amin dagijay, Nanang. Agraman dagiti kakabagyan tayo dita. Makaamu kayon ton nga agibunong kadakwada. Agiamanak anak ko. Maragsakan dalakit day. Apaman amaawat na dagiti pawityaw. Kat agyaman da kano kadagiti impatulod yu ide. Basta dalakit din, Nanang. Namnamain nyo ti kanayon apa nag-package mi dita. Sige nga rudan anak ko. Umalatiwak man iti ayandaan tim nga iseng. Ijay kami kano amangal daw itako nana. Ikumustadak tulaangan kada anti. Kasamot kadagiti kakasinsin ko, Nanang. O sige nga rudan. Aganad kayo dita. Bye! Iti dadateng ti anak mi ka ni Fred. Narik nami nga agpadpada a kompleton at talaga ti pamilya a binukal mi manang Emmy. Kinapudno naman ang Jakon ni namnama a maadaan kami pay iti anak ka ni Fred. Taammo yung maten nga adan edad tinakiasawaak. Malaksid kada kami, napalaus matlaang tiragsak ni Nanang, apaman anaamuan na nga adan apu ko na kada kami. Kagiddan dayta, ad-addan anariknak tinapalaos apa nangipatag ni Fred kada kami nga agina. Kalpasan ti panaglabas ti sumagmamano a panawen, kinasaritanak ti asawak. Ditas, dakelan ti anak ta. Amok nga impaay mo amin apanawan mo kanya ken iti anak ta. Eso pa nagkunak, panawan matan, tapno mabaliwan ti rutin mo. Malaksid iti panang tartaripatom kada kami iti anak ta. Anya ti kayat mo asawan, Fred? Kaya't kung agadal ka man nanditas. Ha? Amo ka di mo pulos na aramat te kurso nga inlepas mo. Kaya't kung ag-refresh course ka, ag-examine ka, tapno makaala ka iti lisensyam as a practical nurse. Kaya't mabalin mo trabaho iti ospital. Talaga, Fred? Ngam kasano kayo iti anak ta? Ditas, don't worry. Kapag lakataripatuen ti anak ta, agad nadalmatan, iswasaanan anarigat nga aywanan. Agyamanak, Fred. Talagang impaay mo amin at tartariga gayak iti biyag.
Sige, mapanak aging choir inton bigat. Tapno mairugi kun ti agadal. O ditas, kumusta ti school? Medyo narigat. Ngam aramida ka amin nakabaalak. Siguro, maikawa laeng gapu iti kinabayag ajak nagadadal. Italaang dayta. Ore kita. Di mo tumapupuutan. Nalpas ka kaya man. Sa bagay, ngam, sigurado ka nga okay kayo lang iti anak tan o awanak diti balay? Ama no mabanbanog kamot una yun. Di lang ka di pagdanagan. We're okay. Kan Maisa, I need some exercise. I'm not getting any younger. Dahi tangarod kat. Jak kayat ama stress ka gapuy tar aramidam. No marigatan ka, uray jakon ituloy ti agadal. Amumot a priority kayo iti anak ta. No. Kaya't kwalipasam tinarugiam. I want you to enjoy life. Jak kaya't nakafocus ka laangan kada kami iti anak ta. Tapno di kan tumaikawa, inton mapanawan kayo. Ni, anya ka din dayta nga ibagbagam. Saan to ang mapasamak dayta? Mapadakkel tapay ti anak ta. Kat masigurado ta anasaya at to ti agbalin ang masakbayan na. Hello, Insan. Insan, kumusta? I know, long time no hear. Kumusta nga ito ka anak kakanabinta sa kaskanya? Agis iskwelan Nagbait nga aglabas ti panawanan niya. Agpada kami itan nga estudyante. Unya Rod, damag kung agad-adal ka man kano ditan. Sa bagay, saan ka makatrabaho ditan? No saan ka nga agadal manen? Ken, no awan ti lisensyam. Wan nga Rod. Ngam ni Fred ti akin kapanunutan iti daytoy. No siya klaang kontento ako nga agserserbi kadakwada nga agama. Ay no, you're so lucky talaga insan. Uray no kunada adamatan tinagbalin adjawam, tinakiasawaam. Happy and contented mo ti life mo. I'm so happy for you. Kat kumusta mat ni Fred? Okay, Mat. Itias iti Diyos. I knew it! Alive and kicking pa rin! Uy, ang bakasyon kayo matiti Pinas, Mailiw kami kanan niya. Kanag mo, maragragsakan dagiti sigo da katrabahuan da, tunggal istoryaan ka kadakwada. Sana all, kung kunada si ka. Kasta ka di? Ala, kumusta laangan kadakwada? Pasyarok to ida apaman ang makabakasyon kami dita Pilipinas.
Palagip mo ka diti, imbagakan kay di mangrugi ka nga kadalmanan. Fred, Di mo kinunakan ka, adi mo mapupuutan, nalpas kagayaman. Si, manulangan na bulan, makalpas kan, kat makaalakan to ni ti lisensyam. Juan nga rod, nagbiit nga glabas ti aldaw. Kunak no jak mabaalan, ngam kabaalak mat gayam. Enton malpaskan, panunutan mo no anya ti sumarunong aramidem. But for me, sayang ti lisensyam no saan ka nga trabaho. So, palubusan na nga agtrabaho, kasta ka di? Of course. What's the use of having a license no di mo mataramatan? Hakitaan na ka. Nag-enjoy ka nagtrabaho aging kay tinag-retire. And look at me now. I have a beautiful wife and daughter. And I'm enjoying the fruit of hardships I've encountered before. Fred, Kaya't ko akas tantumat ti mapasama ka in the near future. Enjoyam tinakrikrigatam. talaga nagmayat ti panirigam iti biyag. You are a happy and contented person. Gapodayta kada kayo iti anak ta ditas. Awanan ti sapulak pa'y. Kat hinton dumtang ti aldaw ang masapul nga isubli kung ti bulod ko abiyag. I have no regrets. Gaputa nagbali na nasaya ti panagbiag ko dito'y rabaw ti daga. Anya tinaimbag adamag nga ibaga makunam ditas. Fred, adan trabaho. Naala kiti may isang hospital, kat mangrugi akon inton umay alawas. Oh, very good. Ay na, maragsakan para kan ka ditas. Ngam, saan nga ta narigat ti trabaho iti hospital? Well, awan mo tinalaka trabaho. But I'm sure, ag-enjoy ka iti trabaho. Sikapay, kay kayat mo tagserserbe iti tao. Juan Herod, ay na, excited ako nagtrabaho. Thank you, Fred. No saan agapukan ka, saan ang mapasamak amin dagitoy? Saan ka di aday tatiin karikan kay din kalaysa ka? Nga ipaay ko ti amin na pagragsakam. Diyak kaya ta panunutam nga isungayin kalaysa ka iti tapno at mga sikaso kanyak gapo taub-ubing kangamsyak. Kaya't ko apunasan day tayo ti kapanunutan ti kaadwan. Awan na pulos ti kasta panunot ko. Basta ti amok, ay ayatan ka, iso nakikalay sa akin ka. Katjak nagbidot, gaputa siya kung ti kararagsakan nga asawa kan ina, gapukan ka. Ditas. Kanagyaman nak, gapo iti panangipatag mo iti pamilyak. Nang runa iti respeto nga impaay mo iti inak. Sika ti nagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno matunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Patpatgan ka unay-unay, Fred.
Nagtrabaho ak nga rod iti hospital a nagaplayak dito'y Hawaii manang Emmy. Kat iditawan 1995, pimusay ni Fred nga asawak. Kasta unay aladingit ko idi, gaputan na pukaw ko ti maysa akapat gan a tao iti biyag ko. Ita maysa akon as senior citizen manang, kat nagretiro akmeten iti hospital a pagtrab-trabahwak. Adamoten asawa ti anak mi. Maysa nga officer ti US Army, kat agnanaed da itan iti California. Kan adamoten dua nga anak da. Pimusay moten day dinanang. Iso ati kasinsin ko nga da pamilyana ti agbambantay iti balay aginatang day di Fred iti lugar mi. Iti kaadak dito'y Hawaii manang, mapmapanak iti babbalay dagiti gagayem ko a Pinay apadak matlaeng a retired. Pasaray ag travel kami iti nagduduma a pagilyan. Pasaray ag naedak met iti sumagmamano a bulan iti California, tapno makadenak met dagiti apukok ken ti anak ko. No dumamet, agawidak dita Pilipinas. Ag naedak dita iti 6 a bulan, sa akto manen agsubli dito'y Hawaii. Kastalatan ti aramid kumanang, akas pagayatan day di Fred nga asawak. Ti enjoy life ako nada. Agyaman akmet iti Diyos, taaging ga ita, nasalun ataklat ta. Daytoy ti pakabuklan ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, ditas. Pagayam ko aditas, maragsakan akparakan ka. Gaputan na pasamak amin at tartari gagayam iti biyag, at tinagbalin nga inspirasyon mo, kat ti ay ayatem unay nga asawam, ken ti anak yo. Maysa ka kadagiti naparaburan iti naimbag agasat, nga ita ket nannanamamon. Sapay kuma taparaburan nakapay ti Diyos iti atidog a panagbiag. Tapno manana mo pay ti kinaimnas ti panagbiag at tinarigagayan ti asawam para ken ka. Agserbi kuma to'y pakasaritaam nga inspirasyon, tapno adda pagtuladan dagiti padam a senior citizens nga enjoyen dan tinabatbati pay a panawenda dito'y rabaw ti daga. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Gintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu